Uy, tae, tuna naman kayong Lala Cafe. Numano ke pa mo nung magkape. Pero syempre, mukape nga tsukeni at tinurin mga nyaman na tinape. Gulot kay may parbang nga kakit kayong sakyan na tayo yan tabi. Kalumuan timano sisingo ing baw na ning kape. Sasabayan pa ing baw daring mga nyaman na tinape. As nang kasanting magkape, bala mo at tsuka mo kayong bale. Lenyo naman din karelang liwaliwang klaseng tinape. Mangindatla bala mo sasabihan da kaya ka natakman mo ko abe. King karakalda tano man ngande api sabi-sabi. Malibang kayong kape, dakal naman pwede nga inom kayo ni. Pero ing kape, ing kaya katamong peka priority. Kanya mo order tana po, tabigla mo pang mitawli. Pamangan liwaliwa mo naman pero magpizza kaya pangini. Pila na kaya rin beses minta kayo ni. Panay ko pa rin mag-video hanggang ini. Pero dapat ka magkamali o taray nga video mong tao, daburi. Bayo ka pala magletrato, mantun ka pang masanting nga pwesto. Ketang sofa, mas manyaman mi pagkwento. Maski pilang oras, may pamuladas kayo. Nung kayong kombabo at migbaz ning order you, ba syempre tipa kayo, order you, pick up you. Maski matanaman at atindanong keti, alang lamok at alang kitikiti. Pero ating ko palang surprise kaya kayo ngeni, alang aliwanong ing salbeo barley. No ka rin ko pa mamorder nung aliwa keni, sigurado ko pa uling yako yung kaya kayong kasabi. Kumaba kayo biya, patsyamigti kayong salveo barley, kaya ko bibiro maski kutang yupak ang chat GPT. Ing marketing plan at saka kunya mo ilapag, bakit ko nepa kaya kayo ing kaduang palapag. Pwede kong lukluk keni, maski keng lapag, siguraduhan nyo mong eko makalto bayag. King baboy ing santing ning lalam ayaninag, mumusa pa ka dungo po tabigla kang manakbag. At yun na ing order mi, panayan mi namin pamangan. Ing in order mi, itang pizzang eko pa atakman. Uy ta, migbaz na kailangan ko na kanong pikapan. Tipa at maglakad papunta king lalam. Uy nina, kun at malapit ko na ing atakman. Uy tamo, atindintang at bigla na akong sebatan. Babagal-bagal ko ano sabi na ing kayang malan. Bulgogi pizza yung in order mi ngeni. Metong niya kasi yan, karang eko pa atakman kayo ni. Pila na kay kasing beses binisita keti. Ing order ko pa na namong meatball spaghetti. Inya mayari yung ini ka ako balat yung pizzang bulgogi. Patsaya ako pa mo yung mamangan. Bala mo day pa yung kakagli. King pamangan e malyari ka ako itang salitang sagli. Dapat kikinisa niya kabang mapali. Kalapag na umpisa niya dapat yung pamangili. Uling patsya sinabi kong mangan bawal makibat sagli. Pizza niya manini naman kailangan mamili. Nung lalo niya para pareho yamo gili. Uy ni na pinorma ni mag voiceover ang mapogi. I-live tane patugot na ako pang magsabi-sabi. Kaya palaman naman no? So yung price range na ay 180 to 240 drinks. Kape-kape. Itang latte ko itang 180. Yan yung crab. Tsaka 210, 240. Ibating pizza 580. Sulit na sulit siya kaya lasa na. Namin nyo. 10 out of 10. Muli ka. Ito akong platito. Saan kaya tawa? Ito mo. Ngayon ilawan tayong speed na ng kaya kainin na. Internet. Ayan. Yan yung bilis na. At pwede kong mag-stream. Kung gusto ako mag-stream kayo ni. Kung maka-live kayo, ayos na ayos siya rin, no? Ayos yan eh. Ayan, yung tayong speed. Download speed data. Ayos, 177, solid. Second shot. May kasing kalambating ako ay roller skate, rollerboard. Pero mag-roller skate lang, ketang lala. Team Smart, Team Small. Siping niya mo ng lalay ito. Second shot.